Roi pengkhara pulo rup aroi, ingki amek aroi tangho, roi sudo tangho, roi takpok tangho. Lo-e krobini pu. Chu video neli nangthanlo lapen itum langdam sinang. Lo-e krobini ke malo pute ilitum kachingthang ahormu, lekroi, jangsai, arnan lapen vamri, chisir, lahai nangkethip nangkethengpi abangphulo. Lapen lo-e krobini pu. Bini dak itum kachinam ke, bini pu ke isi itum aphan kethip ketheng abang aphansi bini pu pudam. Lahelo itum Karbi atum akekroi pen langdamlo pute sining pirthe lapen kereng ahormu an monit pen danglok ke masi ke kasemar kasomselo pute lake thip bini lapen theng bini atum helo. Lahelo. Lason hari bini pute kethip ketheng abang. Lasi chu video angthun nangthandopo. Lasi labangso video along itum nang follow dunbomnon. Lapen like, comment abang itum a video mesen pute like, comment abang tengne det ta kanghon pen lapen share ik det tha. Ilitum Karbi atum hako pen ta hemai do. Hemai ke malo pute itum lekroi kethip chot abangphu ba abangpi aphan chot kali. Hemai itum Karbi atum hako ke arong arong ta hemai do. Ladak pilo nopak, nokek, chir, nok, laphai kethip lapen emethang kacherek komi ahormu. Lahai tame thip ponbom. Nok tangho, chong tangho, lahai nokek nopak, lahai chir, thai aso, lahai thip ponbom. Lasi itum hemai ke Karbi atum hako pen do. Lake lo-e krobini nangklang-et aphi, lo-e krobini si serup jangsai lahai kethip ahutsi kethan kanglo. La ingchin lahai pen tame thip pon-i, emethang kacherai komi aphan, methang hatiyar asonlo. Lasi itum risim pusi pu, risim lahai itum kethip anta lasi nangthan kanglo, lasi Karbi atum hako pen hemai do. Langdam sinang Karbi atum komantu pensi lahai kirimlo pusi adhek lo nangkarju. Labang ke itum langdamlo te aningkan abang ne nangthan thekthedetpo. Athema itum Karbi ne tokjir ave. Seta lamlun pensi itum ke la oral history si chelangdam nangkokpo, lapen itum oral history puvoiphit tame, kosonpo aningkan atarik lahai abang ke avedet, toktedet, hadak ke sungponpedet, lasi lahai abang ke siksak dak kat kepu mane kepaklangji aphan abang ta. Lasi langoi Karbi atum mantu pensi itum Karbi atum ke lahai lekroi kachingthang kechenglo pute lake arjiding opo. Itum pirthe Karbi atum dolo pu pen vo tahai mo mene. Seta hako ko Karbi atum ke itum ser, rup lapen tam ahormu rimbom, lapen sobai hedi lata rimbom, lapen la adhek ahormu do, la seksek amu lahai pen tame lek semarbom. Lasi thengpi arong, thengpi amu langmesen lahai pen tame arnan ta semarbom. Lapu serup pen chot kali. Ilitum Karbi atum along so-arlo atum lahai kapang-e ahormu, lahai kopipisi kirim ponlo pute hako pen ateng pute, lake nojangsai, lek, roi, arnan lapen vamari lapen chesir. Lahai helo hako pen ta Karbi atum kachepang-e ahormu lekroi det kali, chesir pu ta do, vamari ta do, lapen kaprek kaprek dopik arleng atum ta bang akhei atum asonsi. Lapen pinsomar atum ta do, lake lek do, lapen nojangsai lapen arnan rimbom arleng ke la itum sopinso atum ta. Tangte Karbi atum lahai lekroi, jangsai, arnan lahai ahormu itum kachepang-e aphan det tong itum Karbi atum rimbom ma kali. Ilitum Karbi atum lahai hai ahormu aphan aman kipi lapen itum isi akenangsot ahormu. Lahai ave pute akap ajahak adim pudamlo pute chorkli chopejo, se kachelang lapen kopinine ketam lahai itum chonun-e. Lasi itum langdam sinang sobai. Sobai ta itum kacharhe ahut kenangsot labangso ahormu ke. Lapen arnan. Arnan ta itum kenangsot. Ong nihu kachiri ahut ke. Lapen coins adi, la poisa pum, lata se karkli ahut kenangsot. Lahai lo itum Karbi atum hako pen nangrim bom vangbom lapen lahai ke kapang-e ahormu aphan chot mate kapang-e aphan le itum kirim bom kali. Seta itum kai mat itum Karbi atum along kecheklem nangver. se kachokli punoi, ong nihu lahai punoi, ajat punoi, itum lahai kenangsot ahormu lo. Pini arni anta enbom, hako mena vangbom rimbomsi pini anta itum lake dorkar mate kenangsot ahormu, kepang-e chot ahormu kali. Non langnang sinang, Arnan itum Karbi atum kopi pusi kenangsot lo mate lake ong nihu kachiri ahut lapen labangso anihu kachiri abangphu abangphi aphan kapame, laso ase ketam ahut abangke itum Arnan ensi, Arnan keplang alun, lasi lun pen pame-ipo. Lahelo itum Arnan ta kepang-e ahormu ke kalanglo, voiphit tame dak itum ladak ke-enpon ason dopik, ale padopon lapen akenangsot ahormu si itum hokponlo. Non labangso Arnan ong nihu kachiri ahut le itum kirim chot kali, lake itum monit atum chevoilo pute dak me an pi-et aphi, asapso ari pi-enpo dak Arnan along pinepo, lake itum Arnan nansak pusi ningjeje. Lata Arnan dovek ni, labangso Arnan ke lapu ser rup pu kali, seta isi tam ahormu mane tam asonsi kasemar ba kopine chinglit jot ahormu pensi semar ne laso Arnan abang, lasonsi Arnan nansak pusi ningje. Lake itum arleng kithi ahut, me an thon-et aphi, rong thon ahut, laso kenangsot ta dodo. Lalo Arnan nansak, nansak pu ningjeje. Sobai, lata isi Karbi atum kapang-e ahormu along ke-en, mate kirim ahormu lo. Sobai ta itum kenangsot kemantu lo pute kapang-e ta lo, seta itum monit la charhepi, monit he charhepi, kecharhe ahut labangso sobai alun si lunpo, sobai en pen sobai keplang alun si dak lunpo. Lahelo itum sobai ta itum Karbi atum along kenangsot ahormu. Lasonsonsi itum Karbi atum along lek pu lek chot kali, roi pu roi chot kali. Seta dak ason dopik. Roi asonson. Dak rup aroi do, ser aroi do lapen kaprek kaprek aroi ta itum semar. Labangso aroi ke langdamlo pute roi pengkhara pulo, rup aroi, ingki amek aroi ta ho, roi sudo ta ho, roi takpok ta ho, lapen roi pum ta ho, roi pahu ta ho, roi banda ta ho, roi ka-et, lapen roi sangti pu ta do. Lahai lo Karbi atum aroi. Lapen nanglitum si chini tahaipo, neli abangke an chini-e, lahai aroi ason dopik itum Karbi atum lo, amen ta dopik. Lahelo, la aroi amen pu aling le la kali, seta adhe ke rup kasemar aroi amen ta do, lapen ser kasemar aroi amen ta do. Lahelo, lahai lo roi amen Karbi atum along. Lapen okorjang atum kachingthang ni aroi, lapen sarpimar atum kachingthang ni aroi, lahai helo. Dak itum kachingthang ni ta ason dopik Karbi atum along ke. Langdam-etlo pulo tangte. Non Karbi atum along Arnan son ko-an dolo pute langdamlo pute la dopik. Rup Arnan, Arnan Sengkreng, Arnan Riso, lapen dolang Hiki ta ho, Nansek, Nansek pamuning thanlo, la kopensu kosonsi itum kirim ma, lapen dolang, Arnan ta rup avoso pu ta dodo. Lahelo Karbi atum Arnan. Tangte labangso video mate lamarjan ansi kangtonlo, lapen next video atum aphan jangsai lapen lek itum Karbi atum along kedo kosonson ma lapen ason ko-an ma lahai si neli nangvanpipo. Lasi video abang nelitum mesen pute comment, like lapen sharing abang tengne tha. Kardom.